Diyos, maray na hapon po sa Indogabos mga tugang, paghirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Let us begin the prayer to Saint Anthony of Padua. Please rise for the opening hymn. Saint Anthony, you live a simple life of prayer and devotion to the sun and sorrow more. In loneliness and joy you serve the poor with gentle care and loving heart. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life. In simplicity, humility, and joy, Spirit leads you on to preach the world. With vision of eternity and attachment of our faith, you care and share with missionary zeal. You hear with gentle love adore. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life. In simplicity, humility, and joy. Please kneel. Prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms. In the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. Horacio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
Daimi nasabotan asin nautob an sa imong kabuotan at tamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saim mo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamimig mo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, sinisilibrar po niya to ang memorial ni San Basilio asin San Gregorio Naciano, mga obispo asin doktor kang simbahan. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat, kahagadan kang Guillermo family, kan Paya family, special na intention for healing and fast recovery of Mikay, dulot kang worship commission. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Rondon, Ruth, Russell, asin for all souls, nadulot ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relosio and family, Lydia, asin Iniego, nadulot ni Bong Iniego, Mary Ann Agustin, dulot ni Hardy Bilenda, Rodrigo, dulot kang Mirales family, All Souls, nadulot kang Abigail Abinal Meranto, kalag ni Reynaldo, dulot ni Maria Ana Bidaet and family, para sa kalag ni Corazon, dulot ni Kiana Luis Lana, asin para sa kalag ni na Reynaldo, asin Purita, dulot ni Reyes Recto.
Banwaan nin Diyos, matindog tabi ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa tungkoy ng dak sa bilen. Alleluia, alleluia. Magugma, magugma, o Jerusalem. Alleluia, alleluia. Mag-awit na malinig ang puso, mag-awit sa kaugnahan. Magugma sa kaburangan, namundag sa ginawan. Magugma sa kaburangan, namundag sa ginawan. Sa ngaran kan Ama, kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya kan satuyang kagurangnan, siring mananbalaog kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ako untan sa tuyang mga kasalan, tangani magi kitang maninigo sa pagdunot kan misa. Sarabay kitang manibi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan. Asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nakakadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa Indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Mangirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Sandaw na ni mga tugang sa tuyang pong pinagsaselebrar ang piyesta ni San Basilio Magno asin ni San Gregorio Nacianceno. Hagaduntaan sa indang pamibi para sa sato. O Diyos na sa paarog asin katukdoan kan mga obispo na si San Basilio asin San Gregorio, pinagkanigong paliwanagan an sa imong simbahan, warasan namimibi kami, na makanood kami sa kapakumbabaan kan sa imong katutuohan, asin maimbod na maggibo ka ini sa pagkamuot, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyogon po niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Juan. Putikon ang taong dai nagtutubod na si Jesus iyo ang Mesiyas. Antay Kristo ang tao na dai nagtutubod sa Ama asin sa aki. Hulit ako nagtutubod sa Ama, dai makakanigar sa aki. Kunan aki minimidbid, kaipuhan na ang Ama midbidon man. Papagdanaya sa indong puso ang mga itinukdo sa indo sa kapinunan. Kung ang mga itinukdo sa indo sa kapinunan, nagdadanay sa indo, mabubuhay kamo sa aki asin sa Ama.
An ipinangako sa indo kan sa iyang panuga, iyo an buhay na daing kasagkuran. Ini isinusurat ko sa indo, dapit sa mga buot na maglagalag sa indo. Alagad kamo, ang lahid na itinaon niya sa indo, nagdadanay sa sendong puso, asin dai kamo nagkakaipo nin magtukdo sa sendo. Ang lahid na itinaon niya sa indo, nagtutukdo sa indo kan gabos na bagay, katutuuhan ang ilinahid sa indo, bakong kaputikan. Dapat kamo magdanay sa iya, siring sa itinukdo niya sa indo. Kaya namumutan kong mga aki, mabuhay kamo dyan kay Kristo, tangani na kung siya magpahiling, magkaigwa kita nin bilog na pagsarig, asin dai kita masupog sa atubang niya, kung siya dumatong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga, ang kapangyarihan nin Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Bagong awit awiton sa kagurangnan, huli ta guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kusog asin banal na takyag, nakamtan niya ang kapangganahan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan, ipinahiling ang sa iyang katanusan sa mga banwaan, narumduman niya ang sa iyang pagkahirap, asin pagkamuot sa harong ni Israel. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Ang gabos na puro nindaga nakahiling kan kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Mag-awit nin maugma ang gabos sa daga. Umawon sa mga awit asin kurahaw nin kaugmahan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Ang pagrugyaw kan banal na ebanghelyo. sa indo, Asin sa imong espiritu. mabasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Siring kaini ang pagpatutuo ni Juan ang mga Hudiyo sa Jerusalem, nagsugo nin mga padi asin libita sa paghapot sa iya si Sayka. Siya nagtuga asin hayag na nagsabi, bako man ako ang Mesiyas. Hinapot siya ninda kung siring si Elias ka, nagsimbag bako. Ano ika ang propeta, nagsimbag bako. Huli ka ini naghapot sinda sisay ka, nagkakaipo kami nin simbag na ikakatao sa mga nagsugo sa mo. Sabihon mo kung sisay ka mananggad, si Juan nagsimbag, ako ang tingog na nagkukurahaw sa kadlagan. Tano sa nindo ang danan para sa kagurangan. Mga tataramon ini ni Propeta Isaías, sa mga sinugo igwanin mga Pariseo asin ang mga ini naghapot, kung bako ka ang Mesiyas, bako ka man si Elias, bako ka man ang propeta, ta daw ta nagbubunyag ka. Si Juan nagsimbag, ako nagbubunyag sa tubig. Sa taho nindo may saro na dainindo bidbid, asin siya madigdi kasunod ko, day ako maninigo na maghubad,
kan bugkos kan sa iyang mga sapin. Ang mga bagay na ini nangyari sa Betania, sa ibong napangpang kan Jordan, duman nagbubunyag si Juan. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon giraray sa indugabos mga tugang. Ang binasa niya tong Santo Ebanghelyo, iprinipresentar sa sato ang persona ni Juan Bautista. Aram tabaga po gabos na si Juan aki ni Zacarias. Pero namidbid siya sa pag-apod na Juan Bautista or John the Baptist. Ang Bautista po, bako ining apelyido na Zacarias. Gani naging title ini ubansag na ipig-apod ki Juan kan enot. For the obvious reason that John has been baptizing people in the river Jordan. Sige niya kaya bunyag sa mga tao duman sa Jordan, kaya inapod siyang John the Baptist. Iyo ini ang gani naging image ni Juan kan enot, sarong banal na lalaki na nagbubunyag duman sa salog kan Jordan. Alagad mga tugang, para sa writer kan fourth gospel, what is of more significance is not the baptism that John does, but the testimony or his testimony about the Messiah. Para sa writer kan fourth gospel, ang pinaka-legacy da apo ni John the Baptist, bako man sa pagbunyag, ang pinaka-legacy niya, itong testimony o pagiging saksi niya sa persona kan Mesiyas. Paano ginibo ni John the Baptist itong sa iyang pagtaunin testimony? John the Baptist carried out this testimony in two ways. First, by being the voice, and second, by bearing the light. Ang endot po, nagi siyang voice, nagi siyang boses sa tahaw kad mga komunidad na nangangapudan nin pagbabago asin pagbabakli para sa kaligtasan. So yun ni sudakulaon na impluwensya kan enot ni Juan the Baptist, nagtutukdo siya nin katanosan, nangangapudan siya sa mga tao manunugod sa pagbabago, pagbakli, asin paglakaw sa dalanin katanosan. Ang ikaduwa mga tugang, nagi siyang ganidakulaon na testimony or naging saksi sa persona kan Mesiyas sa paagi kan pagdara niya kan liwanag. Bako siya ang liwanag because Jesus is the light. Alagad, daradara niya ining liwanag ni Kristo sa buhay niya. Ano ang put sabihon? Daradara niya ang liwanag sa paagi kan sa iyang banal na pagkabuhay. So duwang bagay, nagi siyang saksi sa persona kan Mesiyas sa paagi kan pagtukdo niya nin katanosan sa mga tao, asin na ni kadua sa pagkaigwa niya nin banal na pagkabuhay na naging magayon na ehemplo sa tahaw kan komunidad. Sa sakuya pong pagiling mga tugang, iyo man inian imbitasyon para sa satuya gabos kan Ebanghelyo. Gabos kita mga parasunod ni Kristo, gabos kita inaapudan na maging mga witnesses man, maging mga saksi kan pagtubod. Asin, ang pagiging saksi, na makaipuhan na gabos kita maging padi o maging misyonero. Alagad pwede tang arugon ining pagkabuhay ni Juan Bautista. Enot, ang pagtubod na ini, pwede tang madara sa paagi kan pagtukdo ta nin karahayan sa indo mga kaakian, sa pamilya, sa mga tawong nakapalibot sa sato, sa mga tawo na nangangaipon nin paggiya asin pagtukdo. Kaya magayonon bagakon ang mga kaakian nindo halimbawa, nakakaukod nin mga bagay na manunugod sa katanosan, imbis na makaukod ki mga salang bagay,
kung ang nauukudan kan mga tawong nakapalibot sa sato, mga marahay na bagay, nagigikitang good influence sa inda. So, saruiyan sa paagi na kita man nagiging saksi. Ang ikadua, ang pagkaigwamanin banal na pagkabuhay. Ang pinakamakusog da apong medium sa pag-communicate, bako man talaga ang tataramon, kundi ang gibo. Sabi nga ni Baga, it is not who you are, but it is what you do that defines you. Iyo da po ina nagtataon ng tunay na digdidan sa tao kung ano ang pigigibo mo. Kaya kung ang pigigibo ta, base sa katanosan, base sa pagkamuot, asin base sa katutuohan, nagiging saksi man kita sa tahaw kan mga komunidad. Sa pagpadagos sa pukan Santa Misa, hagadon ta po ang pamibi ni San Basilio asin ni San Gregorio sa pagselebrar tangunyan kan sa indang piyesta. Ipamibi lugod ninda kita, nalugod kita man, makasimbag sa pangapudan sa sato, na darahunta ang pagtubod na ini sa paagi kan pagtukdo ta nin karahayan sa kapwa, asin sa paagi nin pagkaigwata nin malinig, asin banal na pagkabuhay. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kami mga tugang tanganing ansako an sa indong atang akuon man kan Dios na makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami ako ining sakripisyo kan sa imong banwaan, tanganing an idinudulot para sa kamurawayan sa imo sa kaumawan ni San Basilio asin San Gregorio, magwara sa mo nin kaligtasan sagkod paman, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, dadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman asin dahing kasagkuran, uli ki Kristo na samong kagurangnan, sa pagutob kan sa imong kabutan asin sa pagtipon para sa imo, kan banal na banwaan nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugon ang kagadanan, ipahayag ang pagkabuhay liwat. Sa kaiba kan mga anghel asin kan mga santos, nagaharubay kami sa imo, kan sa imong kamurawayan asin sarong tingog kami na nagrurukyaw.
Kagurangnan kananggad ang banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin, tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kami na nagrurumdum kan sa iyong pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong kagurangnan, kan tinapay ning buhay kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak, na magkasararulugod, huli kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing manubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkahirakan sa muyang mga tugang, na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadang, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo, huli sa iya, sa kaiba niya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa aruan daw, itaong mo sa muya unian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin wari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan. Siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan.
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingan sa mong kasaanan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburuniok, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mapa sa Indo ang katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasanan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ni kamagdago sa sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mo maya. mauumayan. At amanong manlugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pamibig kita, matindog na po ang gabos. O Diyos na makakanghan ang langit nun na lamesa, magpakusog asin magpatalubo kan langit nun nakusog sa gabos na nagseselebrar kan kapiestahan ni San Basilio asin San Gregorio. Tanganing magtimos kami kan bilog na balaok nin pagtubod, asin maglakaw sa ipinahayag na dalan nin kaligtasan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
Ang kagulangan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan kamugabos kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.